Loron di'ak telespetadores, ha'u Sabina Sansa, daudaun ne'e iha hela munisípiu Ainaro. Hodi observa direta ba situasaun sira ne'ebé komunidade suku Manutasi, aldeia Rabetudu hasoru. Tan ne'e telespetadores sira, ohin tuku 6 dadeer to'o agora tuku 6 loraik, anin boot no udan boot komesa sobu ona komunidade ida ho naran Esmeralda da Costa, ne'ebé mak inan faluk tebes. Tan ne'e telespetadores sira, ita hotu hatene katak tinan ida-ne'e, ita hotu haksolok atu bele simu tinan foun ne'ebé maka lori pás no dame mai ita. Maibé inan faluk ne'e sente triste tebes wainhira hasoru situasaun ida-ne'e. Hakarak hatene di'ak liután informasaun ne'e, mai ita akompaña reportajen kompletu husi munisípiu Ainaro. Inan faluk Esmeralda da Costa tenke simu realidade iha fim do ano tinan 2022 ne'e. Udan no anin boot ne'ebé akontese kinta-feira to'o sesta-feira semana ne'e sobu tiha nia uma iha aldeia Rabetudu, suku Manutasi, postu administrativu Ainaro Vila, munisípiu Ainaro. Vítima sente triste no husu ba governu atu tau matan ba sira-nia moris. Tanba ida-ne'e ha'u triste. Ne'e mak hotu-hotu la'o kontente, sira ba tinan foun nian, ema la'o kontente, maibé ha'u sei ho triste. Sei ho triste. Tanba ho ha'u-nia oan, hamutuk ho ami na'in-ualu ne'e, ami na'in-ualu ne'e, tama iha ne'e, ami na'in-ualu ne'e, atu bá hela netik bá, tanba hela netik ho sé. Ida-ne'e hanesan ne'e, ha'u-nia la'en mate, nia rate maka ne'e hela, ne'e agora bá horik ho sé. Ha'u-nia hela sementara daudaun ema nia varanda oan ida mak ne'e bá hela. Ne'e komesa iha dadeer de'it ne'e to'o kalan, dadeer de'it to'o kalan, dadeer to'o kalan de'it. Ahi sunu la di'ak, han la di'ak, be, labarik sira sai ka hotu, ha'u naran iha hela uma laran ne'e, para buat hateke netik hela buat fatin. Ha'u triste boot, ha'u triste. Estadu atu be, governu atu tau matan netik mai ha'u ho ha'u-nia oan na'in, ami na'in-ualu ne'e. Tanba ida-ne'e sé mak atu tau matan netik mai ami. Ha'u tenke ser husu duni ba governu tenke ser tau matan netik ba ha'u ho ha'u-nia oan ne'e, ami na'in-ualu ne'e. Ami na'in-ualu ne'e triste loos, hahán, buat tee, buat miu, uma laran aat tiha hotu, agora ida-ne'e ha'u atu halo nu'usá. Iha fatin hanesan oan husi vítima, Luciana da Costa mós sente triste tebes. Sin, ha'u triste tebes wainhira anin sobu uma, triste tebes tanba han mós la di'ak, hemu mós la di'ak tanba desde dadeer to'o jam 6 loraik ne'e, ami la han buat ida tanba ami triste tebes tanba anin sobu tiha uma. Sin, husu ba governu atu la fasilita lalais tanba anin sobu tiha uma ne'e tanba ami hela fatin la iha. Ami hela fatin la iha, ami bá hela fali ema nia varanda oan ida. Ne'ebé husu ba governu atu tau matan ami lalais. Vítima inan faluk ne'e ho oan na'in-ualu no nia kaben mate iha tinan 2009. Atualmente, vítima Esmeralda ho oan sira hamahan an iha viziñu nia varanda. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, sesta-feira semana ne'e, loron 30 fulan Dezembru tinan ne'e, komunidade aldeia Rabetudu, suku Manutasi, munisípiu Ainaro, sente triste tanba udan boot akompaña mós ho anin. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ita akompaña ona situasaun ne'ebé maka inan faluk ne'e hasoru. Inan faluk ne'e nia oan hamutuk na'in-ualu, nia kaben mate ona iha tinan 2009. Maibé, ho moris ida-ne'e, inan faluk nafatin hasoru dezafiu iha nia moris tomak. Tan ne'e telespetadores sira, nia mós husu ba governu sira atu bele tau matan di'ak liután ba inan faluk ninia moris. Husi munisípiu Ainaro, ha'u Sabina Sansa hato'o reportajen ba Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.